Hi friends, nong natai sa hai no hai lam soga ani on new video nong ni bagai tini hai no hai tobi hai kwa ang reaction and review video angke sangtini reaction and review video phailana isidi Abir Bhai ni angke norok saimana je Abir Bhai ni latest je video kotal phaimani omo natoi norok saimana angke sangtini omo natoi no reaction and review video phailana thang tongo ang je Abir Bhai ni je kotal video phaimani je latest video phaimani natoi ang reaction and review video phailana thang tongo angke norok o video go jadi puila phaitung hongkangka ang channel puila phaitung hongka channel subscribe phaina tapo window bell icon press kai all notification bell no on khai de tamingka ang mo hai reaction and review video tu phaiang no aro joton slide sedang song ni bagai sentini saimana nai Abir Bhai ni je reaction je latest kital video phamne omno tu sentini reaction and review khale nai phadi hingga sempurna no saimana nai je Abir Bhai ni je latest video kotal phamne omo bomo hai story nai omo je kaisa story ka kaisa bihir besai je nukung khalai tong lai jak bong je kahini hini mano tamni kai borok oja go je bihir besai ni je part no naharai borok o video no sanamka en o content no suno provide khaija suno rika ya sung saimano omo hai je Abir Bhai ni je video kotal phamni omo belai popular ngo en belai naijogo en audience ni belai gobang hamjang mano sung mangka je Abir Bhai sung ni je maximum video no bongni phani no to yungo omo hai ke omo hai video no je phani ba entertain no to yi kaisa story salam ka en a story ni bising tei borok sung no entertain khake eba phani je khake o video sung no omo hai ke provide khake borok ke belai nai sok jaka ang je o video no nai ke o video no nai ang belai nai sok jaka ang kain to bo bahai jaka norok comment no sadi donen o video mungkia khongkai norok naya khongka ani o video ni description no link wi jak norok link o thangai norok o video no nai mano en subscribe khongkai bongni channel no bo subscribe khai didi support khai jibro no ani ke sunu tebo kotal video omo hake entertain khainin bagai borok fan manani bagai eba hamsang mani bongni manani bagai so ke sung saimangka je Abir Bhai ni je all latest je video kamene omongka kaisa bi busai ni kahini en asago kai kroksa amrui je Abir Bhai ni bihi ni buka kroksa tongo ke sung asago omo hake noka hangkai osakni je best part je best ang je phani ingjamani je movement je naithok jamani omongka kaisa busai asago Abir Bhai bongka buni busai nga asago tamning ke nge asago best ingjamani ka ang je bo rang tubui phai omo hake amrui da je Abir Bhai ni bihi grang ro tubui en bosago bono busai no na hakana nai phai bono option phai je nung sikok musuk sikok omo hake mane asago kaisa borok je movement create khamini amo ang belai nai thok jaka en apat ma belai nai thok jaka chup sabani rangkari didi sikok sawan sikok hena taman makan kan siu no nin mukhang no kai sikok ta ma musuk sikok ni cholo ge omo hai kabanga phani tongo boroni a je video ni script bo en belai mane lai borok no sanapa en teka sa sanan thang gai je boroni je story a video je soli tongani azago background music je borok use kaya amote bi phani kan azago borok amno to itebo borok motebo mane phani klai phunu maka angka ang belai nai thojaka borok ni je video editing khai je azago background je music theba mani azago phani music theba mani azago je background music theba mani amono belai ang best jaka bongni je funny music and je background music ke sungtebo saima lainai je Abir Bhai sungni je videography khamina ang bomo hayang jaka bongni azago je videography khainai je camera men and je camera sangnai bo bo ang belai saja katam nge je bini camera sangmani onek different buni slai onek different ke sago and buni slai onek different ke bo shot na ro ke ang belai saja ka je bo videography khamini and azaga ni je videography khani Abir Bhai ni video no je video bongni team romo ang belai best wishes duo borok omo hakinyo tebo kam khai thangnang thum tebo kam kalai kam khai thangnang thum angke ang belai saja ka bongni je videography khamini je cinematographer dimani and je camera no tei borok angle bo boying angle tei shot na kan kai bongni je tebo nai thok lai nai omno tei ang je
je o video no mani borok ekdom perfect khaja je o video no omo haike lai snang ka te bo perfect khai hingke fighting ke senti bo saimana nai je o jaga bo je Abir bai song te abir bai ni hik and teni abir bai ni bufang nai asa ko je reaction dita acting bongi acting to onek zabardast je bongi acting no te sanani thangan kai belai kaham khayo borok je acting and je abir bai ni je hik nai bo belai acting kaham khayo and bo onek short film onek abir bai dei onek video khaja and belai acting kaham dewo and je asa ko abir bai ni je bukrang nai bobo belai kaham acting khayo and belai keno zabardast bini acting and abir bai ni acting to norok saimano bomo hai boto obviously boto kahamo and next level jaboni acting khamini omo belai nai thongsa an and bongi je acting khamini omo next level hai ma thongka so kangkai norok bahai ang ja bongi acting je bongi impression dimani omorok norok bahai ang ja norok opma video ni tolawo comment khai lai sabi norok bahai ang saka getini ni bagai asono nai abir bai ni norok jodino fans ngai tongo eba bongo support khane mo songo ka o video no like edit te ni to longo share khai di tamne kai je abir bai ni je video tebo viral nan bagai te norok abir bai ni channel no subscribe khai hongka ani description no link riwi rijak bong link riwi rijak borok norok aja click khai o video no nai mano and nai man pore bong ni channel no norok subscribe khai bong support khai no okay tinin bagai asono nai malai next video